Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. «Джашауубузну кюзгюсю» деген бериуню башлайбыз. Чотчаланы Магомет миллетин сюйген, сюймеклигин чыгъармалада кёргюзе билген, миллетибизге зорлукъ джетгенин, терслиги болмагъанлай терсленнгенин джазалгъан журналист болгъанды. Ол шартлары ючюн Магометге кърал кёб зорлукъ джетдиргенди. Орта Азияда студент заманда миллетине джан аурутуб, Сталиннге джазгъан письмосу амалтын тюрме азабда сынатхан эди кърал. Кърал политикагъа бой бериучю, кърал къуллукъчулагъа кукалана билиучю болса, джашауда кесине кёб таблыкъ къурарыкъ болур эди. Алай а Чотчаланы Магомет миллетине, джуртуна, Аллах берген фахмусуна къуллукъ этгенди. Чотчаланы Магометни сабий джыллары, джашлыгъы Къазахстанда ётгендиле. Кёчгюнчюлюкде огъуна башлагъанды, назмула, хапарла джазыб. Къарачайлыла Кавказгъа къайтханларында Нарсанада ата юйюне кирирге къоймагъан эдиле. Магометге, ёксюз джаш адамгъа, болушлукъ этерик чыкъмагъан эди ол сагъатда киши да. Не этерик эди, алай бла келген эди Черкес шахаргъа, алай бла джарашхан эди къарачай газетге ишлерге. Чотчаланы Магометни джазгъан затларыны юсюнден бизни бюгюннгю ушагъыбызда сёлеширик белгили журналист Джанкёзланы Махмудду. Махмуд да ол газетде ишлеген эди. Магометни да иги таный эди. Алай шойду Махмуд. Иги таныгъан, къой эсенг, биз шохла эдик. Джылыбызда башхалыкъгъа да къарамай, татлы шохла эдик. Хоу, Чотчаланы Магомет кючлю журналист эди. Алай а кесине газетге джазаргъа къоймайгъанча эди. Кёб кёчюрюрге керекли амалтын. Ол сагъатда, Совет Союзну заманында, официал затланы кёчюрмей болмай эди. Андан уста кёчюрген а джокъ эди. Ма алай бара эди да, орус текстни алыб, машинистканы къатына олтура эди да, айтыб бара эди, кесибизча кёчюрюб. Машинистка кючден джетише эди аны ызындан басмаларгъа. Не къыйын текстлени да ма алай уста кёчюре эди. Ма алай кёчюрюу ишден бёлюнюрге табса уа, аламат очеркле, статьяла джаза эди. Биз, джаш журналистле, аланы джаратыб окъугъанны тышында кесибизге дерс алыб, оюм эте эдик. Чотчаланы Магомет кючлю джазыучугъа да санала эди да. Тюз айтаса, бусагъатда да сейир этиб барама. Ол мыйынгы ашаб бошагъан къыйын ишден сора да къалай таба эди кюч, къагъырыу хапарла, назмула, ёнгелле джазаргъа. Аланы талай этиб, китаб этиб чыгъаргъан эди. «Студентле», «Эм таза кёкню тюбюнде», «Сыркъуула», сонетле, бютеулей да тогъуз китаб чыгъаргъан эди. Аланы ичинде мен айырыб джаратхан, джюрегим былай къалай эсе да айырыб алгъан бир барды. Ол «Къолан толкъунлалла». «Къолан толкъунла» сатиралы поэма. Айырыб джарата эсенг, кел, аны юсюнден айырыб да бир сёлешейик, Махмуд. Табы да этиб айтырыкъма аны юсюнден. Нек десенг, бюгюн да адамла, артыкъсыз да джаш адамла «Къолан толкъунла» деген поэмадан оюм алыргъа, ойлашыргъа боллукъла. Неден башлана эди поэма, эсиме бир сал. Юй бийчеси бла аны адамына кёб заманны сабийлери болмай туруб, джашчыкъ туугъанындан башланады. Ма окъуюм. Сапра бла Махмуд бий толтурдула борчларын, тууду джашчыкъ, акъбашчыкъ, къартлыкъда джубанчлары. Джюрек тишлеб, джагъылыб, къадалдыла балагъа, ол да джылаб, джарылыб, салды къайгъы алагъа. Хайдача хас этдиле, чыкъды тютюн оджакъдан, бир да тюшмеди бала джылы къолдан, къучакъдан. Ата-ана кирдиле даулашыугъа, сагъышха. Энди къалай багъайыкъ, не атайыкъ бу джашха, джырын къалай тыяйыкъ, кебге къалай джыяйыкъ, не салайыкъ тюбюне, бойнуна, киндигине? Къайдам, кимге ушасын, кимле кибик джашасын, къаллай болсун къылыгъы, билими, усталыгъы? Кел, болсун бу инджинер, деб сююндю анасы. Устаз, деди Махмуд бий, джокъду аны хатасы. Къоярыкъ энг, Махмуд, неди устаз дегенинг? Аспирантура деб къой, ма олду кюсегеним. Тохта, тохта, анасы, табдым, дохтур этейик, сени да багъа турур, джюр, алай бегитейик. Дохтур-мохтур билмейме, айтдым, аспирантура. Излесенг да табмазса андан баш, андан туура. Танг тереннге кетишиб, къойдула сёзню артха, эм къыйыннга джетдиле, ат атаугъа, таб атха. Бир сейир ат атамагъанмы элле, Махмуд? Охо, ол тюлмюдю оюн? Поэмада оюнла дагъыда ой-ой-ой. Алай болса да, автор поэмагъа салгъан масхабха сыйынайыкъ. Автор а ызы бла былай дейди. Былайда аз бёлюнюб, ызыбызгъа къайтайыкъ. Экисини юсюнден къысха хапар айтайыкъ. Боран кече Махмуд бий малчы къошда туугъанды, сыгын тютюн джылата, кёзлерин кёб уугъанды. 5 джылында сюргенди бузоуланы талада, 8 бола аллына келгендиле танала. 1917, Махмут 15-ге джетди. Бу тизгинледен билебиз атаны, таб ананы да джылларын. 17-чи джыл Махмутбийге 15 джыл бола турады. Ёмюрню ал сюреминде туугъан адамла экиси да, ана да, ата да. Махмутбийни джашлыгъыны юсюнден, энди ол кеси къыйыны бла юйдегиде туугъан, къара ишде уруна, аллайла ёсе келгенди. Махмутну джаш заманы ма бу халда кетгенди, сыртда, къолда къарала, ол 30-гъа джетгенди. Бир заманда эригиб къарагъанды дуниягъа, эшта, кёзюу келди деб къысылыргъа уягъа. Къуш тёшекде джатаргъа, шымларын да тешиб, джангы джашау къураргъа, бир джылыугъа илешиб. Тойгъа баргъан джеринде Сапраны ол кёргенди, экинчи кюн келечи Сапралагъа келгенди. Ай да кетмей арадан, той болгъанды тийреде, чыкъгъанды бурма тютюн Махмутланы юйледен. Сапра уа ким болгъанды? Не бла кюрешгенди? Сен соргъанча, къайсы окъуучу да сорурукъ эди. Аны алайчыгъын билгенча, автор былай башлайды поэманы кёзюулю бёлегин. Сапра уа деб сорурукъсуз. Сапра джетген къыз эди, эрге чыгъар кюн джылы 29 эди. 5 джылында гинджиге тиге эди кийимле, сыйдам эди джашлыкъда, артда болду сюйюмлю. Анасы Джуммакъ аны сау 3 джылны окъутду. Энди билим алды деб, джюн ишлерге олтуртду. Окъугъандан не келсин, къолу уста тюл эсе, къаллай келин болур бу, билмесе тиге-кесе. Салды Джуммакъ портнойгъа, анда да 5 ай тутду, энди тамам болду деб, кёлеклеге олтуртду. 45 кёлекни тикди, джыйды, салды бернесин, джазыууна тюберге хап-хазыр этди кесин. Нарсана уа шахары анга кёб зат юретди. Айтыргъа, джюн бёрклени тамам джигине джетди. Талай кино кёрдю ол, окъуду бир китабчыкъ, «Подумаешь, эшек» деб айта тебреди табчыкъ. Сёзлени кёб эшитгенден ол шыдакълай къатышды, кёб магъана тукъум ат къулагъына чалышды. Джазыууна тюберге хап-хазыр этди кесин, дейди автор къызны юсюнден. Заманла тюрленнгени себебли бусагъатда башхаракъ хазырлайдыла къызла кеслерин, алай болса да, ол кёбден бери келген ишди. Къызны минг тилейди да, бир алады, дейле. Сапраханны да кёбле тилегенле. Былайы поэманы кючлю джерчиклерини бириди. Сапраханны анасыны этгенин тамам джашауда къалай эсе, алай суратлайды автор, бир тынгыла. Киеулюкле турдула Джуммакъланы къарамда, джыйылыб айландыла мыйыкълыла орамда. Джуммакъ деген къыйынлыкъ турсунмады бирине, джетген къызын джашырды киритли кюбюрюне. Айтды: «Гырт дерик эм аларлагъа бермей а, Мухар гыдыуну келиб тёрге ётюб кёрмей а. Ол а айланады къарамашакъ солдатча, болмагъанды генезир аны табхан абатча. Къакъбашны уа сагъынма, мёлексиз джулкъундурну, ол Габдешде туугъанды, джаханим болсун орну. Къызчыкъ, сюек сындырма, ансы джокъду огъайым, ол таныгъа джетмеген джолукъса, олду айыб». Джуммакъ къызын сер этди, кесди талай джазыуун. Къой, душман сынамасын Сапраханны ачыуун. Атасы Саламгерий энди ишден кенгдеди, Джуммакъ бла ол тамам этекденди, дженгденди. Къарт джаратхан къамгъутну топ бла атханды Джуммакъ, джарашмайды хунагъа, дуния къара, олду акъ. Сапрахан а ичинден кёсеу кибик кюеди, келген-келген чиркисе, джылаб къара киеди. Унутханды анасы 14 джылда келгенин, 16-да джукъусун сабийине бёлгенин. Мындан алда айтханды: «Кесинг хо, мен да хо, ашхы келир эсе уа, Сапрагъа да эйлахо». Джылла кете бардыла, онгду бир аз келинлик, инджимерни сакълады, ол да келмеди ёллюк. Былайын эшитген къалдырыб къояргъа башлагъан къызын дерикди. Огъай, огъай, аллай къоркъуу болмады. Ма бу джол а Махмутбий кёзюн мынга тюйреди, Сапраны бир акъыл не эсе да сюй деди. Къалайын да билмей, ол къошулду шериатха, джарашды ма буду деб, джетген деген муратха. Андан бери талай джыл ала джашау этгенле, Сапра эрин а джашаргъа, ашаргъа юретгенле. Джангыз кемлик, сабий джокъ бегитирге араны, джылаб, джырлаб, мурулдаб, булджутургъа аланы. Энди ма ол заман уруш аллы джылла болалла. Ызы бла уруш башланады. Махмутбийни аскерге алалла. Ол къазауатны отлу джоллары бла кёб айланады. Юйдегиси бар, атасы, анасы, къалгъанла ёлдюле. Урушдан къайтханында юйюн табды Махмутбий Къарабалта джанында, дейди автор. Окъуучу да, ким да эслерчады, Къарабалта белгилисича Къыргъызияда да, кёчгюнчюлюкню юсюнден ол сагъатда айтыргъа болмай эди. Къарабалта деген сёз а къарачайчада алайды, башхам айтхан дерикди, алай болса да, кёчгюнчюлюкню сагъынды автор былайда. Биз башлагъанлыкъда айтдыкъ да, кёп джылны сабийлери болмай туруп, дагъыда джашау этип башлайла, джашчыкъ тууады. Сен эслегенден, Салим, бир айтхан эдинг, тюрлю ат атагъанла деп. Ары дери уакъыт кёп оноулашханла, къалай атайыкъ деп. Тап бир-бирине болургъа да джетген элле. Ма энди уа ат изле, дагъыда не излетир, кёре-кёре барырла, джашау кеси тюзетир. Атасы айтды Къамгъут, анасы Олег, Гертруд. Огъай, Шамил не Ожай, Асланкир не Хочалай, Кърымгерий Аламат, дебош туугъу Къанамат. Сапра къоймады джууукъ, айтды: «Урал дейикчи, неда бизде болмагъан бир атчыкъ излейикчи. Мен дагъыда джыйгъанма керти ариу атланы, Шерипата бергенди тамам аламатланы». Бешик башында тургъан бир къагъытны сермеди, азбар этген атларын тизип окъуп тебиреди. Мага, Мажо, ма Япон, Ягана, Ява, Гидропон, Сиракуз, Венера, Марс, Ворошилов неда Марс. Басындырма, хайырсыз, ала тукъумлалла, Пасил, Мишка, Володя бузулгъан атлалла. Шерипат деген хоншу кегире келип сёз къошду: «Ватикан деп атагъыз, неди Батал, не Ошту, Пушкинмиди тапсыз ат, Аризона, Арарат». Джашларына эгечим Альма-Пальма дегенди, къызчыгъы Сибетаны интернатха бергенди. Махмут-бий хыршыланды: «Болмай эсе Мырзамек, Сыдыкъ, Джамбул не Арсен, ата тюзюча Казбек». Сапра чекди хакъ азап, къойду Родригес атап. Къарачайлыла керти да тюрлю атла атап къоялла. Къайсы кино барса, анда тюбеген, джаратхан геройларын атха берип къоялла сабийлерине. Алайчыгъын автор да хыртлайды кесин да, кёресе, тюзю Родригес деген ат барды, къайда эсе да Испаниялада, Латин Америкада. Но ала Родригес дейле. А Сапрахан аны джарты-къурту эшитип, къарачайландырып, Родригас дегенди. Бу баланы ёсгени къалгъан сабийленикича болады. Ата-анадан акъыл сёз эшитмей, эрке, башына бош болуп, сюйгенича айланып, джолну тюзюнден тайып башлайды сабийлигинден да. Анасы артда эсгерип, дыгалас да этеди, кесини терс болгъанын, тюзетирге излегенин билдирген да этеди. Ма алайчыгъын да окъуюкъ. Роди, Родригас, балам, джанынга къурман ананг, дерслеринге бир къадал, онну бошар эт мадар, дейди Сапра джалынып, хончалары салынып. Кече сайын айланма, ханста-хунста сойланма, энди айтмай кетесе, сары аш бола келесе. Тютюнча бармагъынг сары болуп турады, аузунгдан, бурнунгдан чагъыр ийис урады. А джаш а не дейди? Керти да, бусагъатдагъы бузула башлагъан джаш адамлагъа нечик ушайды? Родригасны энтда бир затны юсюнден айтайым. Орамда кесин къалай джюрютеди? Чайкъалады орамда, мыйыкълыды, кёр аны, сылхыр къолу солуйду инбашында Элланы. Къызны назик белине ол чырмайды билегин, эритеди, эмеди озгъан халкъны джюрегин. Ташада ким да джигит, чыгъар ишни туурагъа, неди намыс, дыгалас, къарачыгъыз маллагъа. Бу оюмну тапха кёрюп, джарсытмайды ол кесин, алай этме деп киши тауусмасын тюнкесин. Барыр Дордукъ тенглени арасында джюрюлдей, аслан таууш эшитдире, тау букъача гюрюлдей. Бир заманда чыгъарла кенг джолуна майданны, сымпайырла сан этмей машинаны, адамны. Къалай да болсун, ма ол Роди деген джаш кесин газ-газ этип айлана келип, школну бошайды. Бошагъаны да бир аламатмы болады, аманны кеминде дегенча. Автор аны юсюнден джазгъанына тынгылайыкъ. Сапра къатыш Родригас 10 классны силдеди. Къагъыт бере директор, болумунгу бил, деди. Мындан ары бел къатдыр, бюсюреу эт ананга, аны кёз джашы болду санга былай джарагъан. Юйге келди Родригас, 15 ючню кёлтюрюп, окъуу деген кийикни бир улагъын ёлтюрюп. Ол эки тизгинни джангыдан бир окъу, Махмут. Юйге келди Родригас, 15 ючню кёлтюрюп, окъуу деген кийикни бир улагъын ёлтюрюп. Не таба айтхан? Алайчыгъын тюз эслегенсе, Магомет харип кеси да алайчыгъын джаратыучан эди. Школну бошап, Родригас не ишлеп тебирейди? Родригасха башхасы джокъду. Биледи да, оноу анасындады. Анасы уа 15 ючню иесин институтха салыр акъылы барды. Ол сагъатда Салим Асерни да, къайдам, башхаланы да эсинде да, вузгъа кирген къалай къыйын эди. Бусагъатдача кёп тюл элле университетле, академияла, неле, тапханланы конкурсу да бар эди да. Баш билим бла кирирге керек бола эди. Ачха бла кирген адет бусагъатдача алай. Сан бир, сан бир. Автор былай дейди: «Сапрагъа джангы къайгъы, школ салгъан азды деп, институтха тюшюрюу окъугъаны парызды деп. Узакъ бармай джууукъда устазлыкъгъа илинсе, кеси ёсюп келгенча эсе алгъа сюрюнсе. Устаз деген эски джыр, амма къурудан хайыр». Ма алай этип, Сапра дыгалас этеди, бир анга, бир мынга тюбейди. Атасы уа, атасы не? Ма автор да айтады аны: «Махмутбий а къайдады, Махмутбий а къойдады. Эртде огъуна айтханды: кел, анасы, сынгсыма, джашыбызны манга ий, ишлетмесем, ансызма. Тиширыуну къолунда сабий эрке богъанды, басар ташын танымай, хауле джолну алгъанды». Бир-бирлеринден болгъа тебирелле экиси. Энди алайыракъды, ма тынгыла ананы джууап этген. «Огъай, джаным, кесингча не беже дейим деме, окъумай къалгъаныма ма бюгюн да кюеме. Ёсдюрлюкме мен кесим, кёзю джанарча этип, французча сёлешдирип, кёлюм къанарча этип, салдырлыкъма кёзлюкле, газет окъуй ашарча, берет кийип башына, курсовойгъа ауушарча». Не бу бошалды? Сапрахан хорламай мадар джокъду да, атасына къадалады анасы. «Бир кюреш, танышынга, тенгинге джан басарча бир сёлеш, ашхылыкъны теджесенг, институтха барма къой, ачха къысдыр джанынга, къолуна да бир мал сой, кесинг а тебире, анда барды азап, конкурс деп. Ётдюрейик джашчыкъны не мадарын да излеп. Тиширыу башы бла мен да ачханма талай джол, атасы шойса да сен не къатын бол, не эр бол», — дейди. Махмутбий силкди къолун: «Къой, къой, тамам бездирдинг. Юрете ичимде талай къара азап чекдирдинг. Къашыкъ бла къапдырып, сабы бла къусдураса. Дунияны таныгъан сен, джолгъа, джорукъгъа уста. Ала бере билесе, мени къойлагъа къыста. Меннге хазна болушлукъ бермегенди бир киши, мангылай терим чыкъмай битмегенди бир ишим. Джашчыкъ тенгли кюнюмде баш тутханма урунуп, болушханма юйюме кирге-къургъа урулуп». «Сабий бла тенглешме, — дейди анасы, — джокъду аны гюнахы. Ол апчыса, билесе, келир бизге пелахы. Андан эсе кечикмей, эрлай бар да сен къурал, сабийни ызындан айланады сау кърал». «Мен не хайыр этерме?» — дейди джарлы Махмутбий да. «Да къарарса болумгъа, джарар адам джолукъса, тутдурурса къолуна, кими бла уртларса, кимге оноу сорурса, сабийни къатында сен бир къарантха болурса. Экзаменле дей да, хаман боладымы дах, аланы чыгъаргъанына урчугъу чыкъсын Аллах», — дейди Сапра. Къалай да болсун, Сапрахан хорлайды, Махмутбий джолгъа къуралады. Не этерикди? Эки кюнден Махмутбий кесин джолгъа къурады. Родригес а диванда ышарып олтурады. Ол къарайды къайгъыгъа, папаны явно теке деп, комедияны арты не боллукъду эке деп. Ийнанмайды папаны анда джарарыгъына, институтха кирген къой, туурада олтурлугъуна. Кёргюзеди кёзюне армауланып къаллыгъын, адамла баргъан джары ол да кирип барлыгъын. Не да терек салкъында олтурлугъун башхагъа, къалай алсын роде деп экзаменде баш багъа. Аджашхан токълу кибик къарарыкъды арбазгъа, роде тёзюп болмайды къарыусуз дыгаласха. Джангыз бир кёл басханы, терслик родеде болмаз. Оюлуп къалса, соруу къуру андан алынмаз. Сапраханны аллында сюелирле экиси, экеу ючюн да берир Махмутну кереклисин. Таякъны базыкъ учу ачыуну андан алыр, Махмут даугъа кирир да, роде тажада къалыр. Кёресе, джаман затны родени ангыламагъаны джокъду. Тюз айтаса, андан ары чё-то тамам роде кёзюне кёргюзгенча болду. Атасы барады, джашны да биргесине алып, узакъ бармай, устазлыкъгъа дегенча. Энди ангылайбыз да къалайын айтханын. Джоюлгъаны болса да, атасы кереклисича кюрешалмайды, джараялмайды, джукъ эталмайды. Бир танышла да тапды, алай да болсун, роде къайдан кирлик эди институтха, киралмады. Бир ючюкню баджарды да, ол конкурсдан ёталмайын къалып кетди. Ызы бла уа чот былай болады. Роде бла Махмутбий сау бир айны турдула, тёрт ючге 400 сомну харам этип урдула. Ашадыла эки къой, джарым челек сары джау, ичилди кёп аракъы, ахыры уа уу да шау. Таныш келтирди хапар, бошнакъгъа болдукъ зар, керексизге таландыкъ, тюлдю вроде бараллыкъ. Алайды да, энди сиз башха оноу этигиз, Сапра табар ачхычын, Сапрагъа терк джетигиз. Родион джазыкъсынмаймы атасын, джазыкъсынамы былайда тюзю, Махмут? Да аны джазыкъсынырчады. Автор да ол оюмну тутуп былай джазады. Кюйдю, бишди Махмутбий, къая, къыйынынг зая, бу не тукъум джазыуду, хаман аягъынг тая. Тютюнледи тёппеси, ненча кюню болду тас, ненча сомну кюйдюрдю, бир кюпсеча ауруунг тас. Отпускасын ашырды, багъыр шайгъа джарамай, мал башда къалай болду, чарпыдымы къаралмай. Къайдам, бичен, огород, четенчикге бир джары, барын атып келгенди, болмай башха мадары. Джойгъаны ёнкю чачха Сапра табып бергенди, Москвагъа джортуп къайтсам, тёлерикме дегенди. Дауум джокъ, тёлеп къояр, ары барып къайтханлай. Келгенича кетгени, Насра ходжа айтханлай. Амма мени къолума тюк алай тынч къоймайды. Джерден тутуп хауагъа салынмасам болмайды. Хауадан тутуп джерге мен билмейме салына, бармакъ кирмеген джерге башым кирип джалына. Оноусузлукъ, ансы мен кёреме болмазлыгъын, мыйыны орнун хурджун ёмюрде толтурмазлыгъын. Энтда къайтарып тур окъу ол эки тизгинни. Мыйыны орнун хурджун ёмюрде толтурмазлыгъын. Аны нарт сёзча этип эсде тутаргъа керекли къайсы бири да. Ол къыйынлы Махмутбийни биз сылхырча, болумсузча ангыларгъа боллукъду окъугъан адам. Ол аллай тюлдю. Къалай тюз айтады. Мен кёреме болмазлыгъын, мыйыны орнун хурджун ёмюрде толтурмазлыгъын. Алай болса да, Сапраханны ол эки адамы анга не деп келдиле? Сен, Салима, эки адамы дегеннге автор, аны ангыларгъа да боллукъду, эки джашы дейди. Ма, тынгыла. Эки джаш Сапрагъа къайтдыла, джашы дегенни да кавычкалагъа алады. Да эр киши да сабийни орнунда болуп къалды. Хо, хо. Эки джашы Сапрагъа къайтдыла къалын кийип, сюелдиле аллында, кёзлерин чыракъ ийип. Ана аузу от чакъды, чартлады, букъу къакъды. Кёп бармай бир кесекден тутду Сапра джюрекден. «Ой, гяуур баш, — деди ол, — сымачлагъа ышаннган, бир атсанг а мыллыкны, марап турмай ташадан». Кесин бек джазыкъсынды, скорая помощь деп даулай, ауду диваннга джылай. Алай а терк тирилди, туруп омакъ кийинди, данг деп эшикни уруп, кетди элге угъулуп. Сапра тиширыу башы бла не этелликди экен деп сорлукъ болур, хар бир Анга къара, тиширыу, тири тиширыу эталмазлыкъ джокъду. Автор да алайчыгъын тутуп былай джазады. Волга къайдан табылды? Волга джолгъа джагъылды, джел-джел этип кетди ол, институтха джетди ол. Волга кирди арбазгъа, коридоргъа, этажгъа. Былайда Салима, Волга деп образгъа кёчеди да, образгъа кёчеди. Алайды да, Волга кирди арбазгъа, коридоргъа, этажгъа, спортзалгъа, кабинетге, деканатха, буфетге, ол юйге, бу тийреге, ол тийреге, бу юйге, хайда мыйыкъгъа битди, хайда амалсыз этди, кимни башын къайнатды, кимни кёзюн ойнатды, къыйыны да болмай тас, алтын ачхыч табылды, ахыры, ма, Родригес къабыргъагъа тагъылды. Роди студент болады. Алай а бошбоюнлукъгъа, хаулеликге юйреннген джаш окъууну тарталмады. Институтну устазлары тёзе-тёзе келдиле да, сора чыртдан да болмагъанда башына бош этдиле. Окъуу деген кийикни экинчи улагъын ёлтюрген къой эсенг, ышаннга алгъанда ауур иш болду анга. Къайтып келген джашына Сапра сабыр къарады. Солуу, эсчи бала деп, кёзюн-башын джалады. Сагъышланды: Родиге окъуу ауур джюк эсе, сюйген ишин сайласын, нени тынч кёре эсе, тартып-созуп, зор этип, къалай баргъын ёмюрге, бу джангызны бойнундан къалай тагъайым ёрге? Ана дагъыда керекли оюм эте билмегенин кёремисе, сора джашы аны да бузулуп бармай нетсин? Алай да алай, биягъы орамда айланыу, биягъылай тёгерегин джалгъан тенгли алып, шишала, затла, къайдам. Бир кюн а къылыкъ этгени ючюн тутулгъан да этди. 10 кюннге олтуртдула. Сынгарма, ол кёзюуде акъыл кире башлады Родиге. 10 кюн болду 10 джылча, Родини сагъыш алды. 19 джылдан эсе 10 кюнде кёп къыйналды. Ёмюрюнде этмеген сагъышлары келдиле, 19 джыл бермеген оюмланы бердиле. Гырткыныкъла къыталдыла, баш сюеги ауруду, тутуу санлары, джиклери буруп къайгъы салдыла. Ма алай болду Роди. Родини тюрленнгенин анасы ангылаялдымы экен? Ангыламады, ангыламады. Къалай болду, къарайыкъ. Ол къайтхан кюн анасы уллу вечер къурады, айтылгъан алгъышланы джаш беришге санады. Келин келиб да былай олтурайыкъ делле, мындан уллу джарсыудан тынч къалайыкъ делле. Артда Роди тёзалмай анасына урушду. Не кюсейсе, билмейме, къайда сёзчю бурушну, къайда кёсе къара тон, саудугерчи, барышчы, эки бетли, юч бетли, бары сени карышынг. Мен сюймейме кёрюрге учуз ышаргъанларын, джылы сууну ие да кёлюнгю алгъанларын. Ма алагъа керекди суткаланы санаргъа, акъ бетлери саз болуб тешикледен къараргъа. Роди, джаным, башхаракъ болгъанды да сёзлеринг, безгендиле кимден да къулакъларынг, кёзлеринг. Сен арыгъан этгенсе, келчи, джат да бир джукъла. Дагъыда Роди джолу тюзюне джарашалмайын абын-сюрен эте келди. Джылы, бизге автор эсгертгенлей, 19-ду. Аскерге кетер заманы джетди. Повесткачыкъ да келди. Кемсиз этиучю ана бу джол ала бютюн да кемсиз эте болур. Хо, атасы уа башха тюрлю къарайды бу джангы ишге. Аны алайлыгъы поэманы бу юзюгюнде былай суратланады. Джангы къайгъы ананы чабдырды ары-бери, къуугъун этиб айтдырды, дженгил келсин деб эри. Махмутбий къоркъуу эте, арыб келиб олтурду. Джасалгъан печни ичин къой ийисден толтурду. Сапра айтды хапарны: «Энди къалай этейик, ашырыб бу сабийни, не дуниягъа джетейик? Башын-аягъын джыя, кесин эслей билмеген, айырмай табхан ашын, бир ашаб керилмеген, джизги, зыккы аяулу, бели-саны къатмагъан, аз учхара орунда кече кириб джатмагъан. Не болду, не къалды деб, мен кече-кюн джокълаучу, кюн юсюне тийгинчи джугъун билмей джукълаучу. Къалай боллукъду анда, узакъда къалай турур?» «Чыкъырдама, хайырсыз, — деди анга Махмутбий. — Джарай эсе, аскерге таба этиб, тилеб ий. Аллай бий соппалагъа аскер къуллукъ дарманды. Джангыз тюксюз чючекге санагъанынг аманды. Аны кибиклелле аскерде айланнганла, адам болуб, эр болуб джашауда сайланнганла. Хапарлыма аскерден, кёбдю аны бергени, кенг дуниягъа кёзюмю ачдыргъанды ол мени. Менден сорсанг, къууаныб бир къурманлыкъ этеме, адам болгъанын кёрюб, муратыма джетеме». Ана уа башха тюрлю: «Сен къуру да табалаб, кенгнге тюртюб тураса, оноу десем, оноуну къыйыгъына бураса. Ата тёренчиси, сен къайгъырмайса сабийге, кёлюме джетмез эди чырмаб турсам дарийге. Чериу тартма кесинге, адам халда сюй джашны, джюрек орнуна биз да джюрютмейбиз суу ташны». Танг тереннге кетишиб, сёзню къойдула артха, экиси да кирдиле тепси джасар муратха. Роди къурады кесин, джыйды джолгъа хар несин, тойда тепсеб, ууалыб, джарыкъ тюшсюн кеф алыб, Сапрагъа да кёл бере, кетди совет аскерге. Сапрахан къалды джылаб, Махмутбий таукел къараб. Поэманы андан арысы Родини аскерде къалай къуллукъ этгенини юсюнденди. Совет заманда литература бир джол бла бара эди да, социалист реализмни джолу бла. Автор да андан бир джары бурулургъа болмай эди. Узун сёзню къысхасы, Роди аллындан къыйын тийсе да, артда тюзеледи, адам болады. Таб аскерни бошай келиб, айтылгъан институтха да киреди. Биз, Салима, ушакъны башлай джашха тюрлю ат атагъанларыны юсюнден айтхан эдик. Аны да арты къалай болгъанын эсинге салайым. Роди келгенди юйюне, атын Рамазан этиб, атасыны кёлюне бу джол тамам да джетиб. Адетдеча къурманлыкъ этдиле, иги алгъышла айтдыла. Аскерин да бошаб, студент да болуб келген Родригес огъай Рамазан кёлюн ачыкъ айтады, аны бла бошалады поэма. Рамазан да билдирди бек ашхы умутларын, алкъын юйден узакъда кёб тюрлю суу уртларын. Къууанчлыды, алай а къыйналады бир затха: джашлыкъны ненча кюнюн ойнай кёмгенди отха. Тюнене этеригин бюгюн алгъанды къолгъа, ол кечигиб чыгъады тенглери ётген джолгъа. Ахсынады. Ахсыныу — тюшюнюуню белгиси, заманын тергей билиу — тергеуню эм игиси. Талай кюнден ашырдыкъ, Сапрахан чарласа да, тёзер энтда анасы, тансыкълыкъ онгмаса да. Кетди Рома окъургъа, къайтса, тойгъа келирбиз, ишленеди Рамазан, не боллугъун кёрюрбюз. Да, бир кере тюзелгенден сора бир да шексиз тюз джолгъа сюрелгенди, таб бошалады аягъы, тамам бюгюннгю тёлюлеге да оюм этерча поэмасы. Махмут, сау бол, келиб бериуге къошулуб, бизге хапар айтханынг ючюн. Сен да сау бол. Джашауубузну кюзгюсю деген бериуню муну бла бошайбыз. Эсен болугъуз.